Jotono phai kaham. Keha kok sani video ma khe ma khe bose. Tini phai si si ang mono bazaro chwngba uk phalamo ba. Kwrwi bwsa borok ba uk phaljago mono bazaro apan loge. Hinkhe ang aro thangkhe ano kasoye bwrang daka chopa riye. Buha ongklo de jang rong khru dongha tok tok torma khe kula ding tongo. Hinkhe kotai rok sosi ha aro gari kaphok khe jang kasuk ha. Jang rok phungtham phungbrwi suha aro naha hinkhe se sukhuk jepho kick boxing yahoo yahoo hwn. Jepho ma sanai nini martial arts nung phaimo klai babo bo jebabe ano sumo khe bono jara aini gotona no khnaye ang khabainai rok khna ang ano onek call khe ha hinkhe nukpaiye bini nukya no salai khe siha ano call khe o onek sungha aswk bisik ma phungya. Chwngle khnadi wngkha ta baidi ang kok san mane bo video ma khe ma khe bo se kok sani ma khe wngkha ta baidi bwrangno chwngno khe maha mangnoi no torture khe chini warriors ni wngkha spaini nai se. Are chwngle jati dophani bok sam tam se nini sam twini bok sam tam se chwng kma kirot ma tong are kha khla bo se sadi. Chwngle chini jati dophani bok sam tam se dalali khini samung tam ya are tini nung bui ha bui di kokro buthai hui di ma phung ya chwngle. Ma chwng just bo 5 year political power bo chwng ma fight khim de. Chini le sam twi chini jati dopha ostitto rok khan bo samung tam se. Nung bo tini khe mono bazaro ano kaso bui ha nang dol thung ye sui chari ye. Ma phung nai chwng khabai nai chwng bai ya. Ar warriors rok, bises khe ani Santi Bazar ni warriors rok nang bono sancho. Wngkha ta bai de bole just brang chwng wngkha spaini nai se. Ano swim shooting khe khemi hiye nang pho chwng khna je is chwngno phano khe khenai. Are rajniti khemo le boni ma kaham samung tang thing le nung kwrwngha bai kwrwngha le boni ma bada phainai se. Hor wngkhe sal phungo, sal wngkhe hor phungo. Bono se chwng ma chwngnai. Chini Maharaj ma sa tong. Maharaj no chwng loge ma rinai. Chini jati dophani bo. Abono samchungo ta kiri chini warriors rok chwng joto thahano chini Maharaj chini bo sokthai tongo chini jati dopha ostitto rok khan bo. Bubagra long live, Tiprasa long live.